Tuni a nam mipite henga kahin seinom chu ahile, Kuki Inpi in Separation Day kiti Meitei te toh ikikhen theng nau nikho, May tarik 3 nikho jing nikho ahitan, mipi jousen ikhohsah cheh uva, Kangpokpi District Center muna imankhom soh kei diu ahi ti hi Sadar Hills mipite ho, Kangpokpi District mipite ho, Kuki nam mite ho jouse henga hetsahna le temna Kuki Inpi in kahin nei u ahi nahi. Chule avela kahin seibe nom chu ahile, chele vale nam sunga dinga private gari, private na kin na jong chele um thei lou ding. Lou bol mi, lou natoh kiti ho jong um thei lou ding. Mipi jousen May tarik 3 iboinau hetjingna le nam khat ihinauva kivaipohnau khohsahna jal a pan ilah khom soh kei diu ahi tia hi hetsah.